atrás. Se la suda la piedra. Me voy, no, o sea. Vamos a grabar esto. No habrá nada, ¿verdad? ¿Dónde lo engancho aquí? ¿Me puedo pasar por aquí? Bájale presión a los neumáticos para que traccione mejor. Uy, ahí ya la maroma no es... Poco a poco vamos a abrir un camino. Hasta la piedra por ahí. Es que está ahí que tela eso.
pesca. ¿Qué más? Ven para acá, ven para acá. Dame la arena. Dame la pala también. Vídeo para poner en YouTube. La máquina más perfecta de toda la mañana. Venga. ¿Dónde se mancha de YouTube que es? Pues sí, bastante que no vaya. Para que lo sepas, me parece que son 30 euros, 2 personas, incluido el desayuno, no me hagas caso, algo de eso, es súper barato. ¿Me están tratando bien? Juega ahí con la arena, Adrián. Juega ahí con la pala. Si no puede... Pero que va a punta de gas y es de mano